Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na siga levu nikua. Au kila ni 12 tiko qo na kaloko mai Viti, sa oti qo na 12 ena 10 na miniti. Vakabula sara tiko yani vei kemuni ena Siga Tabu vinaka nikua, na ika6 ni siga ni vula o Feperueri ni yabaki 2022. Vavinavinaka sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua ena noda tomana tiko na veitalanoa ni yasana vakaturaga o Lau ena vula i Sevu. Ka ni marau ni era gole tiko mai qo na noda vulagi eso mera mai veiwasei vei keda ena veiulutaga eso era gadreva mera mai wasea. Me vaka o kemuni na sa dau vamuria tiko mai na noqu ivatavata, qo sa ika14 ni yasana e Viti ena noda talanoa voli mai ena loma ni dua na yabaki sa oti. Tekivu sara tiko na veitalanoa ena noqu ivatavata ena vula o Janueri na yabaki sa oti ena yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Ia na vula sa oti, na vula i Nuqalevu, eda gade sara tiko ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Ia qo tou sa gole ena yasana vakaturaga o Lau. Eda marau ni sa mai tavo na ivatavata ni veitalanoa ni yasana vakaturaga o Lau ena siga Vakaraubuka, ena nona gole mai na marama o Adi Davila Toganivalu, mai na yanuyanu o Lakeba, na koro vakaturaga o Tubou. Ka ni marau ni sa mai tekivu ena siga nanoa, eda gade sara i Nayau, ka da gade tale ga ki Vanuabalavu ena koro o Urone. Ia na siga vinaka nikua, ena rua na noda vulagi. Eda na gade tiko na yanuyanu totoka o Kabara ena 7 na kaloko ena yakavi nikua, eda na qai gole takoso ga vakalailai i wai ki Fulaga. Da marau sara vakalevu ni ra lomasoli tu na wekada me ra gole mai me ra mai veitalanoa. Vavinavinaka sara vakalevu vei Jina Balawa ni Lotu, sema sara tiko qo mai China ena nona semata tiko na veiwekani ena noqu ivatavata. Au sa taura na gauna oqo me da na vakabula sara ki na noda vulagi sa sema sara tiko mai na koro levu o Sydney, mai Australia. Au kila na turaga oqo e vuqa vei keda eda sa kila na nona vuvale, vakatalega kina na nona cakacaka vakaitamera e qarava tu mai na dua na gauna balavu ena vuku i Viti. Dua na ka na noqu marau niu raica na yacana ena kena biu cake mai na noqu ivatavata, kau wilika tale tiko ga na nona CV se na nona resume. E talei ni da raica ni levu na luve i Lau eda rawa ni kaya beka, au vakatulou kina, era solia na nodra gauna, na nodra vuku kei na nodra kila ka, kei ira tale ga na liga ni veisusu ena vuku ni vuli. Vakabibitaki tiko qo na ulutaga ni vuli. Sa da na vakabula sara qo vei Filimone Jitoko. Malo bula Filimone. Vinaka, malo bula, Doctor Teresi. Ka ni marau, ka ni marau vei au meu mai tomani kemuni ena veiqaravi ni nomuni porokaramu ena veigauna. Au via vatukuna ga ni keitou dau vamuria vakavoleka sara na nomu porokaramu. Tou taleitaka na kena ibalebale, na kena usutu ni nomu porokaramu. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Filimone. Au taleitaka vakalevu na kena mai tavo ena ivatavata qo. Taumada au a dau nanumi ira vakalevu na gone, na luveda, na bibi ni kena dau vakadewataki na itukutuku makawa vei ira. Au kila beka qo na noqu cakacaka beka ena museum, mai na Fiji Museum mai Viti, e vaka e dau vakatitobutaka tu vei au na bibi ni kena dau wasei na noda itukutuku makawa, na itukuni, se na veika e keitou dau kunea mai na vuku ni neitou vakadidike e Viti. Sa qai dau usutu tu neitou cakacaka ena Fiji Museum, e dau wasei na veika e dau kune mai ena veivanua mai Viti. Kau marautaka tale ga noqu a wasea tiko vei kemuni niu sa lai butuka sara mai na nomuni yanuyanu mai Kabara. Au nuitaka ni na qai dua na gauna qo ena vula qo me na qai sureti mai kina e dua na turaga keitou a lai vakekeli vata mai Kabara, o Sepeti Matararaba, na turaga ni Matuku mai Lomati, vaka tale ga kina o Professor Jeffrey Clark mai na Australian National University. Sega tale ga ni guileca o Professor Stephen Hooper. Au kila ni a laki vakaitikotiko sara ga ena vale nei iratou na qase mai Tokalau, e. Vavinavinaka sara kina vakalevu. Taumada, soli beka vei kemuni na gauna oqo, se bera ni o ni vakabula, vakacava tu mada na draki mai Serene, Filimone? Oi, vinaka, Doctor Tarisi. Na draki Serene, sa qai bau cila toka na siga, na siga nikua. Draki veilecayaki vakalevu na loma ni dua na macawa sa oti. Taumi vakalevu na uca. Ia loma ni siga rua sa oti qo sa qai mai via cila cake na siga, ka sa tekivu mai na batabata, keitou kila ni sa gauna tiko beka ni sa varau lutu mai na batabata ni draki na Southern Hemisphere. Ia tale ga na mai tiko vata kei ira na makubui keirau ena loma ni gauna keirau tiko voli kina i ke na vale. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na sema tiko mai Serene na siga nikua, vakabula sara tiko vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na siti levu o Serene, kei na state ni New South Wales. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai ena porokaramu oqo. Au kila ni se qai oti tiko beka qo na 11, na 16 na miniti. Vinaka, vinaka vakalevu. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, Filimone, keirau mada ga ni o vakabula vei ira na vuvale, ira tale ga na nomuni itokani vakacakacaka era vakarogo tiko mai nikua. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Taumada, au vakabula tiko yani ki na i Viti raraba, ki na veiyavu tabu cecere i Kubuna, Burebasaga, kei na Tovata. Vakabibi ki na itikotiko ni sau ni vanua ko Lau, kei na veitikina mai na yasana ko Lau. Vata kei iratou na neitou mai na yanuyanu ko Kabara, na veiyavusa ni tikina o Kabara. Vinaka vakalevu, marau niu mai tomani Doctor Tarisi tiko na mataka nikua, na veiwasei, na veika eso keirau na veitalanoataka. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka na sema lesu i vanua, lelevu era vakabula sara tu ga mai na tiki ni gauna oqo. Au taleitaka tale ga na kena digitaki na yau oqo, ni so sara na oti beka na lotu ena siga vinaka nikua, sa gauna tiko ni vakasigalevu, era na sema sara tu ga mai na nodra na rogoca na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, keirau beka ga ni o ni vakamacalataka ga na vanua o ni cavutu mai kina, nomuni koro, Koronivasu, kei na vanua tale ga o ni a susu kina. Vinaka vakalevu. Au sa vakaraitaka oti o yau mai Kabara, na noqu yavusa, yavusa Nukuleka, ena koro o Tokalau. Kabara ni kila e ono tiko na kena yavusa, yavusa na koro mai na Keleyaga. O yavusa Vuanigigia mai Udu, yavusa Nuburavi mai Lomati. O rau na neitou veiwekani yanuyanu na yavusa Komo kei na yavusa Namuka. Sa qai tiko na neitou yavusa, yavusa Nukuleka, koya au gole mai kina mai Tokalau. Ena loma ni yavusa Tokalau e tiko kina e rua na kena mataqali, keitou na mataqali na Vuanitavola. Au lewena tiko ka noqu itubutubu mai na itokatoka, na itokatoka na Bete, keitou na Bete ni vanua, ka ni noqu itubutubu marama e lako mai na yavusa turaga ni Vuanitavola. O koya balebale ni o yau au susu ka tubu ga mai na loma ni neitou yavusa mai Nukuleka. Vinaka. Sa totoka vakaoti na nomu wasea mai ya, na nomu tubu cake mai Kabara, vaka tale ga kina ena koro Tokalau. Vakacava mada e tu eso na ka o dou nanuma lesu ena nomu susu cake mai, na veika o ni dou vakatavulici kina se o dou cakava e loma ni vale se na loma ni koro, na nomu se cauravou lailai? Io, vinaka, Doctor Tarisi. O yau se, au se gauna au se vakila mai kina na noqu tubu cake tiko. Sa bera ni vuli kina ya, se yabaki 4, yabaki 5, se veimuri tu ga, au dau muria tu ga na qase, nona lako na iteitei, dau vakavulici au tu na tei ni kakana, na kena iteitei, na kena icakacaka. E cava sara na gade, na lai tei niu, dua tiko noqu veiniu, niu se gone, sa dau tu tiko na nomu veiniu qo, o tea ga i ligamu. Me yacova mai qo, eratou kila tiko na qase na vanua, noqu vanua ni noqu a tea tu kina na veiniu kece na neitou mata tokatoka va mai Kabara. Ia, na vuli au qai tekivu vuli sa yabaki 5, 6 mai na Kabara District School. Na Kabara District School e a se dua ga na koronivuli na vanua taucoko o Kabara. Au via vakaraitaka i ke baleta na dredre ni vuli na gauna ya. Ratou na vo kece ni koro ni yanuyanu o Kabara, ratou dau lako kece yani ni vuli na i Tokalau, ko tiko kina na koronivuli. A kena ibalebale ya, o iratou mai Udu, ratou tiko sara i taudaku ni yanuyanu. Eratou dau lako yani, ratou lai tiko na loma ni macawa ni vuli, kina me ratou lai vakararavi tu ina veimatavuvale. Ina tiko mai Tokalau, se ra tiko mai Lomati, ko na koro voleka. Me yacova ni Vakaraubuka, ra qai suka lesu tale ki na nodra itikotiko sara i yasana dua tale i Udu. E oti ya na ivakarau ni bula ni vuli na gauna ya. Na ikele yaga vinaka ni voleka toka era dau taubale, ia taubale dau dua na aua ina dela ni vanua. Me ra yaco yani ra lai vuli ena veisiga. Mai na gauna keitou se vuli kina, e a tu na ivakarau ni vuli na neitou gauna. Na gauna sa qai mai veisau kina, sa qai tiko na koronivuli na ikele yaga, sa qai lai tu tale ga na koronivuli Udu me sa rawarawa kina na veilakoyaki. E tu na kena ibalebale vei au na kena dredre ni bula vei ira na lako vamai na mai vuli. E vakaibalebale vei ira na kena dredre. Qo sa rawarawa vei ira, sa ra vuli ga ena nodra veikoronivuli, ena nodra veikoro. Era calata kina eso na ka ni ra kila tiko na dredre ni vuli mai na kena ibalebale, physically, e demanding. Koya au dau so na gauna, au dau nanuma sa, a vinaka beka me wasei na koronivuli mai Kabara, se a dua tiko ga na koronivuli. Baleta me rawa ni vakaraitaka tiko vei ira na gone na dredre ni bula era na lako curuma ena nodra gauna, na veigauna mai muri. Vinaka. Sa dina taucoko, e. Na dredre dau lako curumi e kamikamica, e, ni da dau rai lesu. Eda na kila na dredre ni taubale, vakauasivi eratou na gone ni Udu me ratou gole mai, me ra mai tu, e, ra tu vakararavi. E vakauasivi ni ra se gone lalai, e. Sa na dua toka na gone balavu beka me ra qai mai dei na nodra toka ni rauta tiko ni 14 beka na macawa, e, dua na term. Io, sa e dua na bula dredre. Ia, vinaka ni na support na tiko na veiwekani, e, ra mai maroroi na nodra mai tiko. Ra tiko ko na veivuvale taucoko ena neitou veikorokoro, era veiwekani voleka tale ena veikorokoro tale eso. Era kila na gone na vanua era gole kina, era lako mai kina, era mai tiko, era vakarorogo kina veimatavuvale tale eso era mai vakararavi tu kina. Me yacova na Vakaraubuka ra sa qai lesu tale kina nona ki Udu, na nodra ilakolako lesu. Sa totoka sara ga. Nomu cavuta mai ya na veiwekani, au vakasamataka sara, Pilimone, na neitou a laki tiko i Naikeleyaga, na vale keitou lai vakaitikotiko kina, matai ni gauna au sa tukuni me keitou na lai vakaicili na vale qo. E lauta sara na mataqu ni volai toka vaqo ena mata ni na ulu ni katuba i cake na buka tatanoa. Ena nodratou vale na Buatoka, keitou a lai vakaitikotiko kina. Talei sara vei au na gauna sa keitou cakava oti kina neitou sevusevu, au sa qai vatataro vakamalua vei iratou na marama. Eratou sa qai vakamacalataka mai na ibalebale ni kena biu tiko na buka tatanoa na yaca ni vale. Sa qai ratou tukuna na neitou vale qo, era cabe mai o ratou na wekai keitou mai Oneata, qo na vale eratou curu kina. Dua mada nomu vakamacala na tikina oya, Filimone, na bibi ni noda kila na noda veiwekani makawa. Ia. Donu vinaka, Doctor Tarisi. Ena veitikotiko kece, eratou na kila na kena dau na tabana qo. E tiko na icabecabe na veikorokoro taucoko, na veivanua taucoko e Viti. Na vanua era na gole kina o ira na mai na veikoro tale eso se na veiyanuyanu tale eso vei keitou mai Lau, me ra lai vakadei kina ni se bera ni ra lai qarava na nodra ilakolako. O keitou na neitou yavu na yacana o Kabariki. Baleta tubui keitou vakatolu e lako mai, mai na nomudou yanuyanu, mai na koro o Kabariki. E vakaraitaka tiko ya na kena maroroi tiko na isema i Kabariki, keitou, au kila na gauna se bula tiko kina na qase. Sa ratou mai tukutuku ratou mai na koro mai na Kabariki, o kemudou, na gauna cava dou qai na lesu yani kina na lai carasala. Au nanuma tiko ni se bera niu gole yani nona ilakolako na qase, bau se cakava na ka sega ni cakava. Au se waraka tiko qo meu raici ratou mada na gone. Ni dua na gauna ke ratou galala na ratou na wekai keitou mai Kabariki, keitou sa qai gole sobu tu yani. Ia e tiko na link kece vaqori ni na mai na veikorokoro ena nodra icabecabe. E tiko tale na ka vakavanua e vakataki keitou, na neitou itavi, se neitou vakavanua o keitou na matakila keba. Kena ibalebale na o Kabara taucoko ni se bera ni gole ki na itikotiko mai na valelevu mai Tubou, ena lako curumi keitou. O keitou na kena na mata ni vanua o Kabara ki na itikotiko ni tu na yau. Vaka kina ni ratou gole yani mai Lakeba ke mai na valelevu, ke ratou via lako yani ke lai tu ni tukutuku ki na vanua o Kabara, ratou na lako mai na neitou yavu, ena ki na neitou vale, keitou na qai gusudra na turaga ki na vanua o Kabara. E na kena itutu vaka tu vei au, kila tu na gauna se dau vakavulici au kina na qase. Nomudou, o kedatou na matakila keba na nodatou itutu vakavanua, nodatou itavi oqo, ratou sa kila vinaka tu mai Kabara na neitou itavi vakavanua. Ia mai na itikotiko yadudua, me vaka au kaya na neitou itikotiko yadudua, e dau tiko na kena vakataki na yaca ni vale, na yavu kece mai neitou koro Tokalau e vakaibalebale. Era tiko so na yavu era lako mai Vanua Levu, mai na Cakaudrove, na so na yavu era lako sara mai vanua tani. Ia e balebale beka na oral history, o dou na via kila, ke dou kila vinaka na kena ilakolako. E lako tale ga e rawa ni translate na property, e? Me lako tale ga ki na ka baleta na itikotiko. Era tu kina na itukutuku ni veigauna, e rawa ni na dabe toka na vataroga, na cava e vakayaca kina na vale qo, sa na qai ra vakamacalataka mai na qase. Koya au kila kina ni o Kabariki se tiko na bui keitou ni lako mai na vanua o Kabariki, na koro o Kabariki. Vinaka, Doctor. Sa totoka dina, eda qai raica na bibi ni noda kila na veiyaca ni noda yavu, na veiyaca ni noda yavusa. Au kila qo dua na ka eda na veivakauqeti kina vei ira na itubutubu era sema tiko mai nikua, na bibi ni noda na wasea e so na itukutuku vaqo vei ira na luveda, vei ira tale ga na makubuda. Au na via sema lesu tale na nodaru veitalanoa ina Kabara District School. E bau dua beka na nomuni qasenivuli o ni a nanuma, na nomu a se vuli voli mai na kalasi 1 me yacova na kalasi 6? Io, vinaka, Doctor Teresi, vinaka ni o se kaya mai Buka Tatanoa. Baleta na noqu qasenivuli, turaga ni Oneata mai Buka Tatanoa. O noqu qasenivuli, e tolu na noqu qasenivuli, ka o Master Filipe, ka na noqu qasenivuli, lako mai Buka Tatanoa, lai vakawati yani vei keitou. Me yacova mai qo sa tiko na nona kawa mai na vanua o Oneata. Tiko tale ga neitou qasenivuli o Mosese. O koya na turaga tale ga mai Tubou, mai Levuka, mai Tubou. O rau na neitou, noqu qasenivuli. Rau tauri au cake mai na kalasi 1 me yacova na kalasi 5, ni se bera, 6, ni se bera veitarogi, au lako mai Viti Levu. Neitou qasenivuli liu tiko i kea, o dua na qasenivuli ga mai Naikeleaga, o ratou gona na vale o ni lai tiko kina ya, o Master Jone Buatoka. O ratou na nodratou yavu ni a lai tiko kina, nomuni gade yani ya. O koya qai mai veivakatavulici Year 10, dua na gauna balavu na mai vakatavulici Year 10. Na nona mesamesa o Master Jone na mathematics. Au kila vinaka ni o yau dua na ka au sega ni kila na fika. Au sega ni via volekati koya na gauna ni noqu vuli. Baleta ni kena dau ni mathematics, me yacova mai qo, ra sa kila tiko ga na nona gonevuli. Na nona evening classes, na nona extra classes mai Year 10, na nona dau tauri ira na gone na mathematics na weekends, na veika kece vaya. Sa qai vakacegu ga na yabaki rua sa oti beka se na qase. Dua na gauna balavu na nona veiqaravi tu na veivakatavulici. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai ya, e. Da qai raica tu na bibi ni nodra itavi na qasenivuli, e, ena nodra veivakatavulici, talei na nomuni tukuna mai ni dou kila vinaka na mathematics o Master Buatoka. Io kemuni o ni vaka o ni malumalumu na maths, e tiko tale beka so na lesoni o ni dau taleitaka vakalevu? O, io vinaka, o yau baleta beka ga na noqu, na tabana ni jokarafi, au vata kei na tukutuku ni veigauna, au bau taleitaka toka na history. Vata kei na geography. Rau beka ga ya na noqu subject, koya au lai vaka, sa qai lai vakabibitaka ena noqu toso yani vei na secondary school se Viti Levu, na gauna ni toso tiko kina na noqu vuli. E qai na nomu subject o vulica, vaka ni kila vinaka, sa na qai lewa na nomu career directions, e? E sa qai vaka dua tale na gauna ni daru veitalanoa, na qai tau kina baleta na kena ilakolako ya. Ia dina sara na geography ga kei na history na noqu bau dau taleitaka tu na gauna au se vuli mai kina. Sa totoka vakaoti. Ia na nomu se vuli tiko mai ya mai na kalasi 1 kei na kalasi 5, mo lai yacova na kalasi 6 mo veitarogi. Bau tiko e dua na cakacaka vaka mo ni dau tadra tu, ni se cauravou lailai se o dau qito voli mai Tokalau, vaka me nomu cakacaka o na taketetaka? Vinaka, mai Kabara e rua ga na, e tolu ga na itutu vakamatanitu a tu kina na gauna ya. O ratou na qasenivuli, na vuniwai, vata kei na nasi. Na focus vei keimami na gauna ya, raici ira ga o iratou na tiko qo ra cakacaka, ra saumi na nodra ilavo. Sa focus ga i kea na vakasama ni io, au beka au na saga meu vuniwai, se meu nasi, se meu qasenivuli, e vaka tu ga ya na ivakarau, se bera ni rarama kina na rai, me yacova ni sa qai lako mai Vanua Levu, i Viti Levu, sa qai mai raica kina na veicakacaka tale e tu. Ia mai na noqu se qai tubu cake tiko mai na koronivuli na primary school, e sega so ni galeleta na noqu vakasama, na direction au lako tiko kina. Au kila ga meu saga ga me rawa noqu vuli, me vaka eratou kaya tiko na qase, rawata nomu vuli, rawata nomu veitarogi. Na kena tu mai liu sa qai, au qai wasea malua. Ia. Sa totoka. Ia vakacava tu mada ga na veitalanoa e loma ni vale, Filimone, au taleitaka na ka o ni tukuna qori na veivakauqeti ni vuli. O ni dau rogoca vakawasoma na nodratou vosa na qase i vale ena bibi ni vuli vei kemudou na veitacini? Io, vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, dua na ka vei keimami na Kabara, e totoka tale beka ga kina veiyanuyanu lalai mai Lau, na vakabibitaki ni vuli. O koya qase taudua vei keitou, sa rawata mai nona vuli vei keitou, a lako mai, a mai vuli i Delainavesi. Sa qai dau vakadre tiko ni tamai keitou, dau saga na kena vo. Keitou dua na veitacini lewe. Sa tu mada ya sara ga na bolebole vua. Kevaka cava keitou rawata kece ni tou vuli, qai lako mai vei na isau ni curucuru na ka vaya. Keitou lewe 13 na neitou lewe ni veitacini. O yau i loma donu, au kaono beka, io, au kaono beka ni ka. Sa qai tu mai cake, o ratou sa rawata na vuli o koya qase, o koya dua lako i Navuso. O yau, au sa qai sasaga mai, au qai rawa mai Lodoni. Ia, me daru vakaraica lesu mada na sasaga ni qase, na nodra na dredre ni vuli. Na cava na iyau e tu mai Kabara me rawa ni vukea na nona sasaga? E sega ni dua. Vakavo ga na yacana vei keitou na kumete. Tanoa. E? O koya taudua ya, sa qai saga na qase, vata veivuke na veiwekani. Ratou na wekai keitou mai na veikorokoro eso, me ra tatanoa. Ia na noqu vuli, vei rau ruarua, keitou taucoko na vuli, e saumi mai na tanoa. E sega ni dua tale na iyau a tu mai Kabara na gauna ya. E yacova tale ga mai qo. E sa talo tu ga. Ia sa qai raica kina na buno kei na sasaga i neitou qase. Nona saga ena veigauna, dua na trip ni dua na waqa vodo mai kina so na tanoa. Mai volitaki. Volitaki ga vei iratou na curio shops ko ra tiko ya i Suva. Ia, ra mai volitaki kina, rawa kina e dua na isau ni dua na term. Sa baci sagai tale na term dua. Sa voleka ni oti noqu vuli sa qai dua na scholarship. Matanitu. Ia mai na gauna dredre tu kina ke sega na veiwekani, ke dua na bula dredre keitou sotava. Au dau vaka vei au, ni dinau tiko vei ira na taciqu. Baleta ni sa rawa vinaka noqu vuli. Sa vaka me tarova na ratou vuli na gone, na ratou gone vei au. Sa sagai mada ga noqu vuli me rawa. Au vaka tiko mo dau tukuna tiko, I owe them something, e tie. Ia, Doctor Teresi, na dredre ni bula vei keitou mai Kabara. Na vaqara na bula, na vuli vinaka. Me tomani tiko na vuli. A yabe ga na noqu italanoa me baleta na dredre ni vuli. Na gauna keitou sotava kina. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Dina taucoko ena Ka dina sara na dredre ni qaravi vuli. Da vakavinavinaka kina vei ira na noda itubutubu. Qai vaka ni da lelevu, da lelevu, ni da le 13, so era le 15, so era le 10. Ni sa dua dina na veivakayaloqaqataki dina na kena tu na liga ni veiwekani ena e Viti Levu, vakauasivi keda na lako mai yanuyanu, na nodra solia tu na vale, na nodra veiqaravi, vaka tale ga kina kena soli tale ga na scholarship, me rawa kina na vuli, e. Totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu sara, Filimone, na nomu share na tikina ya. Sa qai vakacava mada na kena sa soli na scholarship, na kena sa laki tomani na vuli, me vaka na nomuni a tukuni mai ya, ena nomuni gole sara i Lodoni. A tiko na nomuni digidigi mo ni yaco sara i Lodoni na nomu sasaga ni vuli ena secondary? Vinaka, Doctor Teresi, au a kerekere na noqu veitarogi mai Kabara District School, na noqu first choice o Ratu Kadavulevu. Kalougata ni ratou taura na noqu kerekere. O keirau na yabaki ya keitou lewe tolu. Keitou lewe tolu ga na rawata neitou veitarogi mai na Kabara District School. Keitou lako taucoko na lewe tolu i Ratu Kadavulevu. A dua na rau sa gole ruarua yani, rau na lewe rua, rau sa liu. A dua na turaga ni mai Lomati, na koro Lomati. A dua na turaga ni na gone mai Naikeleaga. So keitou na yabaki ya, keitou lewe tolu na rawata neitou veitarogi mai Kabara. Keitou rawata taucoko na neitou ilakolako ki Ratu Kadavulevu, keitou lai tekivu kina na yabaki tarava. Totoka vakaoti. Na nomudou gole ya, au kila ni dou sa veikilai rawa tiko mai Kabara, ni dou a vuli vata kece ga mai na primary school. Vakacava na nomudou lai curu i bure? Na cava so e so na bolebole beka dou a sotava ena nomudou sa laki curu i bure? Ia, sa vinaka, e dua na au dau talanoataka vakalevu qo. Baleta na noqu lako i Lodoni, o noqu qase, e dua sara dau kila levu mai Kabara, e sega ni dau tu me dau wawa, e dau liu tu ga na ka kece. Sa bera na gauna ni curu i Ratu Kadavulevu na Moniti, sa keirau lako rawa tu na Vakarauwai. Keirau lako na Vakarauwai, vinaka ni tiko mai kea o Master Filipe Beitaki, na qasenivuli dede mai RKS, vata kei na nona lewe ni vale, ratou na turaga mai na yasayasa mai Mawala. Ka keirau lai vakadei kina na siga Vakarauwai kei na Siga Tabu ni se bera ni tekivu na vuli na siga Moniti. Ia, au dau talanoataka vei iratou na gone na dredre ni bula gona ya. Sa lai biuti au koto o koya na Vakarauwai na quarters nei Master Beitaki. Oti ya, keitou vakayaliyali, mai vakayali, baleta ni dredre tiko na veibiu. I kea. O keitou lako beka ena dua na veiquwawa i kea, keitou lai tomi quwawa mai. Au qai lesu mai sa yali noqu ta, sa yali na qase. Au qai taroga vei iratou, e, sa qai kila ni sa lako, sa gole o koya na basi ni, ra dau tukuna na 4 o'clock bus na, ni RTS, matavatucau ka Lodoni bus, koya dau biubiu na 4 na kaloko na yakavi, sa gole sa vodo kina, vodo lesu mai i Suva. Me vaka sa drovaki au, me biuti au, ni sega ni rawa tale ni keirau veibiu. Na ka au qai, na usutu ni talanoa oqo, ni ratou sa wele tu ga mai na nodratou vale. Au sa taubale, muria lesu na gaunisala i mai Lodoni meu gole, sa gole lesu tale mai Suva na taubale. Qai ratou kila niu sa yali, ratou qai lako vaya ni na motoka, sa qai lai tomiki au mai na dua tale na wavu. Sa voleka tale tiko mai na veikorokoro e Tailevu, sa qai mai tobo tale yani kina. Au sa qai kau lesu tale. Dau kena ivakaka tale tiko vei iratou na gone ya, na veibiu na ka dredre. E, sa biu mada mai na ucu ni nuku mai Tokalau na noqu lako mai, se au raica tiko ga na tagi tu ni tinaqu ena dela ni veinuku mai Tokalau. Qai mai biuti au tale o tamaqu, sa qai dredre sara. Ia, vinaka niu mai toka dei vua vei Master Beitaki, yacova ni tekivu na vuli na Moniti. Au kila na neitou bula o keitou, o yau mada ga, na vosa vavalagi e sega soti, na English e sega sara ni matau vei keitou. Au dau kila ni ra dau, o ira na gone ra volia ni Suva, au sega ni via tukuni yaca, au rawa ni tukuna yani baleta ni ka ni dau keitou ka ni veika ni sa oti. Ra dua tani nodra matai na dau veivakalialiai, na veivakalialiai nomu vosa, sega ni dau maka, ni dau tukuni mai vei au, sa dau nanuma sara o ratou na, ni dau ratou veivakalialiai mai, au dau tukuna yani vei ratou, "Be careful you, you, be careful you." Kila na English mai kea, qarauni iko. Ya sa qai levu nodra dredre. Then I was determined. Au sa qai tukuna, o yau na noqu vosa vavalagi me vinaka. Me yacova sara, au qai tukuna vei iratou na luvequ, au sa qai dau wili vola. Na library mai RKS, au tekivuna e dua na yasana, voleka ni oti e dua na yasana. Au sa qai tukuna vei iratou, raica qo, na noqu kila na vosa vavalagi, na vosa na English, mai na noqu sasaga to better na nodratou, na nodratou rogoca, na nodratou vakalialiai au, ratou na nodra na gone ni ra vuli, ra susu madrai, put it that way, e? Ra na gone mai Suva ra kila vinaka tu na vosa vavalagi. Au sa qai dau sasaga meu kila cake, meu sivia cake na nodra kila na vakatagicegece ni vosa vavalagi mai vei ira. So na, me yacova sara ni so na, niu sa lai kalasi ono i kea. Ia na vola au sa vola se wilika sa Enid Blyton, ira na ivola sara ni ra sa kalasi dua, kalasi rua. Au sega ni dua na ka vei au. Au se wilika ga ya. E vakaraitaka na noqu sasaga, noqu saga to better myself. Mo vavinakataka na noqu vosa vavalagi, me rawa ni toso kina na noqu vuli. Ia. Sa totoka dina, dua dina na ka vinaka na wili vola, e? Ia. Da dau kila ni na levu ga ni noda wili vola ena vakavinakataka na noda volavola, ena vakavinakataka na noda veivosaki. Me vaka na nomu sasagataka tiko mo vosa vavalagi. Ni dua tani me noda vosa, ni o ni vosa tiko ga mai Valau, mai Kabara. Ia. Na vosa ga mai Vakalau, me gole sara mai koronivuli, sa na mai vakayagataki na vosa vavalagi na loma ni valenivuli, e? Ia, ia, dina sara, dina sara. Ia. Sa totoka. Sa qai vakacava na veilesoni eso o ni a taura mai Lodoni? Me vaka ni o ni dau taleitaka vakalevu na geography vata kei na history. Qo beka na veilesoni o qai taura? Io, e tiko i kea na lesoni ni, o rau na rua na lesoni qo, vata kei na sa curu tale tu ga mai na mathematics, e, baleta na mathematics, algebra, o ratou na, e se bera ni, Oh, sorry, au sa lako sobu i Matakucoucou, au qai lai taura na veika kece. Mai kea sa general science kece ga na ka kece, na geography, history, I think, au sa sega ni nanuma rawa tale na veitopic taucoko ni noqu vuli mai Lodoni. Ia, na ratou na ulutaga kece na subject taucoko ga ya, au sa kila tiko ni sa taura mai Lodoni. Ni se bera ni qai gole sobu i QVS na oti na tolu na yabaki mai Lodoni. Sa dina. Ke balebale na nomuni vuli mai ya, ni a vuli mada i Lodoni, sa qai o lai vakautiva i Matavatucou? Io, baleta mai Lodoni na gauna ya se o ratou se bera kina na Form 6 tale ga, e? Se tiko ga na, e tiko ga, e qai tiko tale ga na ratou technical ka i Lodoni. E levu na gauna vei keitou, keitou na vuli mai Lodoni, keitou na kalasi, keitou vuli mai Lodoni, voleka ni keitou lako taucoko tale i Matavatucou na gauna sa kalasi walu, me lai tekivu kina secondary education, keitou gole sobu kina i Matavatucou na neitou kalasi mai Lodoni. Oh, sa dina. Ena nomu sa qai vuli vaotia i Matavatucou, sa qai vakadeitaka na, vaka na nomu a tukuna tiko liu ya, e, na nomu career path, e, se na vanua sa nanuma mo nanaulu kina. Sa qai lai veivuke sara na nomu sa laki Form 1? Io, mai QVS au lai yabaki lima kina, dua vei ira na qase sa yabaki 21, sa qai oti tu mai na vuli. Au na via tukuna vei kemuni baleta gona na gagadre ni vuli ni rawa ka. Mai QVS sa qai lai wasei vata vakalailai kina na vuli, au sa tara kina na social science subjects. Au sa biuta na Form 3, sa biu laivi kina na fika, na mathematics. Baleta niu sega sara ga ni, au sa sega ni kila mada ga na addition, au dau tukuna vei iratou na luvequ. Sa qai au taura ga focus on social science, koya na history, na only na science subject taucoko ga au tara ena gauna ya na biology. Kena vo kece history, English, geography. O ratou na va na subject au tara cake me yacova na Form 6. Au via vakaraitaka ga i ke, na gauna keitou tiko kina mai QVS na gauna ya, se qai gauna se tu ga me veisau kina na Senior Cambridge, mai na Senior Cambridge, mai, ia, me toki kina ki na New Zealand University Entrance. Na gauna sa taga ni transition. Keimami sa qai lai wawa tu na Upper 5. E tiko na yacova na 5, Upper 5, me sa qai wawa tu me yacova na Form 6, me qai tauri kina na New Zealand University Entrance. Keitou mani tovolea na Form 5, me keitou tara, me keitou dabe tale ga na University Entrance. E so e rawata, e so e sini rawata. O yau dua vei ira au sini rawata. Oti ya keitou sa qai lako mai na Form 6, sa qai mai tovolea tale University Entrance. Au sini rawata tale. Au sa tukuna au sa lai cakacaka. Sa qai na kena italanoa, sa qai ratou lako, sa qai tukuni tale meu lesu tale mai. Ratou tukuna qasenivuli. Au sa, o yau tukuna vei iratou, o yau matai ni dua vei ira, au dabeca vakatolu na University Entrance. Ia, sa qai au raica na vuana. Ra dau tukuna ira, o, na dabe mo resit exam. Au tukuna resit o kemudou, o yau dabeca vakatolu na noqu veitarogi. Dou kila tiko. Ia. Baleta ni sa tu na gagadre, sa ratou tukuna qo lai cakacaka, au sa tukuna, ia au vinakata meu rawata vakavinaka noqu vuli. Niu se bera ni qai toso ki cakacaka. Koya au, koya qai lesu yani kina na iotioti ni yabaki meu lai re-repeat. Meu dabeca kina na University Entrance. Wow, sa dina. Ni sa dua na italanoa totoka ni da rogoca, e? Vei keimami na sarava tu na nomuni cakacaka, Filimone, keimami nanuma ga ni da rawa ni kaya, clean sweep se one go, na kena ivosavosataki vakaperitania, e? Ia qo da raica qo ni wa lutu, lesu tale, lutu, lesu tale, lai dabeca tale na kena ikatolu. Sa dina. Ia. Isa. Vakacava mada na veitalanoa i vale vata kei rau na qase? Ni sa tukuni mo lesu tale mo lai dabeca tale. O rau na qase e nanuma tiko ni neitou lelevu, e? O rau na qase, o na qase sa saga ga, sa rawa na vuli qori, sa rawa na cakacaka, cakacaka. Ia. Au via kaya, na gauna ya, na sa sega ni rawata kina na vuli na ikarua ni, no, sega ni rawata na veitarogi na ikarua ni yabaki, no, saga. Sa dola mai dua na katuba. A sa ratou kaya mai na mataivalu meu lai curu na officer training mai Nakeba. Au sa lako sara. Keimami lai veitarogi, au sa rawata sara noqu veitarogi meu sa curu na mataivalu. Officer training. Au sa tiko i kea, au siko lesu tale i koronivuli. Qai tiko kina na neitou qase ni sa rairai kilai koya beka o Master Drovesi na qase. Neitou qase rogo mai vei keitou. Keirau lai dabe, sa qai keirau veitalanoa vinaka, sa tukuna o koya, dau tukuna o koya, my boy. Na nona imatai ni ka, my boy. Au na tukuna vei iko na ka au nanuma. Mo lesu tale mai, mo mai vakaotia vakavinaka na nomu vuli. Au sa qai rogoca, au lako keirau lai veitalanoa vua na qase, tukuna na qase, ia sa soli tu vei iko, sa cakacaka tu ni mataka na cakacaka qori. Au tukuna, ta, au vinakata meu lai saga tale mada ga vakadua. Ia, one last chance. Meu saga tale vakadua. Au sa qai lesu tale. Au sa resign tale mai na mataivalu. Au sa qai gole lesu tale. Nanuma tiko ni sa kena ikatolu ya na noqu dabe. Sa qai rawata na veitarogi na iu na ikatolu ni noqu rawata. Au vakavinavinaka kina vua na qase qo o Master Drovesi. Na nona mai vosa. Ia vinaka ni tiko kina na support vei iratou na qasenivuli. Sa qai mai tukuna na principal vei au. O na lesu tale mai on one condition. Au tukuna, cava saka ya? Mo lesu mai as a head boy. A dua na challenge levu vei au. Au sa qai bolea. Mo lesu mai, mo mai dabe vakatolu ni nomu university entrance. Ia, na condition tukuna o principal, mo mai head boy ni koronivuli. Ia na 1969, Doctor Teresi, au sa qai lesu kina as a head boy ni koronivuli. Au sa qai lai dabeca vakatolu kina noqu UE, au sa qai rawata kina. Oh, isa. Dua na sasaga levu. Isa. Da vakadinadinataka kina na veitokoni mai vei ira eso era tu wavoliti keda ena gauna meda digidigi kina, sega ni gauna rawarawa. Talei dina na nomu wasea mai ya, na nomu sasaga mo tovolea. Na bogi ya, mai talanoa tiko na gone cauravou vasu ni Uruone, tukuna tiko kina o koya na kena vosa vakaperitania to, I think, tiko o koya to normalize failure. Baleta ni levu na gauna eda sa nanuma ga mo sa pasi tu ga, mo sa pasi tu ga, e qai levu tale ga na kena vakaperitania, the pressure from family, from everybody around you to pass. Ia, kevaka eda lutu, if we are given a second chance or third chance, ia, eda rawa ni, kemuni sara ga dua na kena ivakaraitaki kea, Filimone. Ia. Dina sara, ia, ia. Sa dina. Sa qai oti ya na katuba cava sa qai tadola tu vei kemuni ni sa qai pasi mai ka ni sa taura tale ga na tutu vaka head boy? Ia. Well, with the head boy, na nomu focus is slightly different. E become, e bulia tale e dua na ibulibuli vei iko na nomu rai. Sa ra tiko na qele ni sipi mo raici ira e koronivuli, ra cakacaka vata vata e koronivuli. Responsibility na itavi mo veiqaravi kina, sa qai raica vata vakadua. Kea tale ga sa qai tevu raica tale ga kina na itutu au vinakata, au sa qai tukuna, au via lawyer. Au via lawyer, au sa sega ni lai turaga ni valu, se lai vuli na mataivalu, au sa na lako mada ga meu lai saga na lawyer. Sa qai, mai kea au sa qai sasaga mai kina i university ni Ceva. 1970. Au sa qai lai tekivu kina na P2 class mai na Ceva. Mai na P2 class, sa qai basika mai kina na noqu, vakataka na nodaru veitalanoa tiko, na noqu, I'm so proud na tiko ga na ka au rawata mai na first year mai na university, ni rawata kina na, for the university na history prize mai na university. Kea, au sa qai donu na madigi vei au na noqu taura tiko mai na itutu. Ia, na Laipitu ya sa tekivu kina, keitou tiko tale me degree one, I think in degree one, but se lako tu ga na kena veitaratara vata kei na Fiji government. Baleta na scholarship cava me keitou saga. Ia. Sa qai, io. Mai na 1971, sa qai soli vei keitou na scholarship ni lai tara vuli loya i valagi, i Niusiladi. Vata kei iratou tale so na noqu icaba, ko ratou sa loya tale tu ga na gauna oqo. I tu na ilala ni lai vuli loya na yabaki ya. Dina. Na university cava beka mai Niusiladi o ni sa qai lai vuli kina? Keitou, ni keitou dau se icaba vata tu ga mai, dredre na veitawase, na tawase tani, keitou sa mani lai apply, keitou tauri kece mai Victoria University, mai Wellington. Sa dina. Kena ibalebale dua na ilala levu na dou gone ni Viti dou a lai vuli vata kece. Io, o keitou se kalasi vata tiko ya, ratou se tiko ga qo, ratou se tiko ga qo, Qetaki, Mister Alipate Qetaki, o Mister Sakiusa Rabuka, o dua ko sa gole na wekamudou mai na ceva, o Kelemedi Bulewa. Keitou kece na kalasi vata na neitou ilakolako sobu na lai vuli loya i Niusiladi na yabaki 1972. Dina, isa. Totoka sara ga na nomudou sasaga vata mai ya. Ni oti mai Niusiladi o qai mai lesu tale mai Viti, dou sa qai mai cakacaka tale i Viti? Io, e lesu mai Niusiladi, keitou sa qai mai soqoni tale i Viti, keitou cakacaka tiko kina. Keitou sa qai veitawase na veitabana kei na veitabacakacaka vata kei na, ni keitou government scholarship. E dau ka ga me vaka ga na kena condition, da lako ga mai da mai cakacaka tale na matanitu, e. Ia mai kea sa qai keitou veicebaki kina ni sa oti na neitou bond, na sautaka na neitou bond. Ia au tu ga ena matanitu me yacova mai na noqu mai vakacegu tu qo. Sa totoka dina. Sa dina. Ia na nomu cakacaka tiko ena tabana ni lawa, a tiko tale ga na nomuni veiqaravi as a diplomat, e? Mo ni matataki Viti ena veiyasai vuravura. Rawa ni o wasea mada mai na kena sa gole yani na digidigi mo sa tekivu mo gole ena veiyasai vuravura ena nomu veiqaravi? Oi, sa vinaka, Doctor Teresi, au tekivu tiko i na tabacakacaka ni lawa ni matanitu ena yabaki 1978. A lesu mai kina mai Niusiladi ya. Oti na 78, ratou sa vinakata mai na Foreign Affairs. Na Foreign Affairs, na tabacakacaka ni Foreign Affairs, e tiko ga vua na Prime Minister na gauna ya, vei vua na turaga na Tui Nayau. Me dua na gone, na loya me lako i New York, me lai vakaitavi kina, me veiqaravi kina. Au sa mani bole sara meu lako, ratou digitaki au sara meu gole i New York vata kei ratou noqu matavuvale. A sa ratou noqu matavuvale, ratou se qai gone lalai sara. Sa dua na ka dredre na veikau tu, vakavinavinaka tiko kina vua na tinadratou, nona vosota. Ni tiko tale ga o koya, ni o koya tu tale ga nona cakacaka, na nursing sister o koya. E biuta o koya na nona cakacaka me keitou lako vata. Me yacova mai qo, au sa saumi, sa saga tiko meu saumi dinau tiko vua ena nona solia nona gauna kei na nona cakacaka me qaravi iratou na gone na veivanua keitou dui lako kina. Ia, keitou lai veiqaravi tu i New York me lima na yabaki. Oti ya keitou lesu mai, au lesu ga mai sa tukuni sara vei au ni meu lesu tale ki na tabacakacaka ni lawa ena judiciary. Baleta ni sa tiko kina e dua na itutu me veiqaravi na registrar ni mataveilewai. Koya na vanua au gole kina, au lai veiqaravi tiko kina mai na 81 me yacova na vuaviri na 87. Meu taura ga vakatotolo na kena noqu veitosoyaki, me taliva noqu veitosoyaki na gauna ya na 87. Sa volai ni oti na 87, ratou sa kerea mai meu lai veitauri na tabana ni lawa ni matanitu na Attorney General's Office. Au mani gole kina ka keitou lai veiqaravi kina, i kea keitou lai veiqaravi kina vata kei iratou na loya ko ni sa rai ra rogoca tiko ira na gauna qo, na gauna ya o ratou Graham Leung, o tiko kina na gone turaga o Ratu Joni, tiko kina o Ratu Finau. Ya sa tiko kece na tabana ni qaravi lawa i kea o Qetaki, o Rabo Matebalavu, era se bini toka i kea, keitou qai lai toka mana vata toka na veiqaravi. Na saga me bolota tiko na tabacakacaka ni lawa na gauna dredre keitou lako curuma tiko ni oti na vuaviri na 87. Ratou toka ratou na iTaukei vata kei ratou John Apted, o ratou kece ya, ratou veiqaravi tiko kina. Keitou veiqaravi vata tiko na siga kei na bogi na saga tiko me tuva vinaka tu na lawa ni matanitu na gauna ga dredre keitou sotava tiko ya. Dua na challenging time levu vei keitou ya. Me yacova sara ni keitou biuta vata na, o na rogoca tiko na 1990 Constitution. Keitou ga, o ratou ga na lewe ni neitou lawalawa qo, ratou biuta vata na Constitution ya. Me bau tauri Viti toka me yacova sara na 1997 na Constitution vou ko qai lako mai kina. Au qoroya tiko, au dau vakavinavinaka, ia au kila tiko ni nona vakavinavinaka na turaga na Prime Minister na gauna ya. O ni tamani cakacaka levu o ratou cakava na cauravou qo. Au kena iliuliu tu ga, au sega ni, dua sara ga na vakayakavi vakarautaka o na turaga na Prime Minister o na Tui Nayau, kena vakavinavinakataki na nodratou cakacaka na cauravou kei ratou na gone yalewa tale ga, ratou tiko na gauna ya na kena rawa na dua na constitution me veitauri toka vei Viti me yacova na 1997 constitution. Ena cakacaka mai na tabana ni cakacaka ya. Me yacova na noqu qai lesu tale na veiqaravi i vanua tani, ko qai lako kina i Lodoni. Au vakacegu, au kerekere mai na tabana ya, au sa lesu tale i Lodoni meu sa lai bonota tale ga mai Lodoni na gauna dredre, ko sa gauna sa biu laivi, o na sivia tu na biu laivi, na gauna e vakacegui kina o Viti mai na Commonwealth. Ia gauna ya keitou sa qai saga tiko na matanitu me rawa ni curu tale, baleta sa tekivu tale ga na constitution vou. Au bau kalougata niu lai vakaitavi kina mai Lodoni me sagai tale me rawa tale ni keitou curu. Kau tiko mai Lodoni me yacova ni curu lesu tale o Viti me lewe ni Commonwealth na gauna ni noqu vakaitavi veiqaravi mai Lodoni. Au sa qai, ia. Oti au sa qai biubiu lesu tale mai Lodoni na 2001. Sa oti kece na itavi kea. Ni sa rogorogo vinaka dina na rogo italanoa, isa vei keimami na vakarorogo tiko. Keimami qai raica beka ga na ka e vakavatukana ena vuku ni kena caka na constitution. Keimami rogoca tu ga ena mona livaliva se na retio beka, ena noda sa vakacegui mai vei na Commonwealth, e. Keimami sega tu ni raica na buno kei na cakacaka, na bogi siga e caka tu ena taudaku, ni keimami sega ni raica na lewe ni vanua. Keimami vakavinavinaka vakalevu. Kila ni ra sema tale tiko ga mai qo e so vei ira na veiwekani era sema tiko ena, vei iratou na turaga, o ni sa cavuta mai na yacadra, na lawyers era vakaitavi ena kena biu vata na constitution. Sa totoka dina. Da raica ni sega ni cakacaka rawarawa, e. Ena levu na gauna era na yali mai kina i vale mera lai tu bogi siga ena kena sagai me volai na veika kece qo, e. Vinaka. Dr Teresi, au via kaya ga baleta na kena dredre ni cokoti me curu tale o Viti ina Commonwealth. Au kalougata niu vakaitavi kina. Ia sa tu na kena ilakolako mai kea na, au dau veisiko ki na itikotiko ni tui, na palace, na saga tiko na veitalanoa vata kei iratou na official ni na sala cava me rawa ni curu lesu tale kina o Viti me yacova sara na kena sa qai rawa. Ia dua na ka na nodra ivakarau vakaturaga turaga na mai Bolatagane. Na nodra raica na dredre ni bula nei Viti. Ra qai solia na so na vanua me rawa ni curu yani kina na kerekere. Me yacova sara na nona lai matanigasau kina, ni rogoca tiko, na lai vakamatanigasau kina o Rabuka i Windsor Castle, na soro kina vua na Ranadi. Au bau kalougata niu lai vakaitavi kina. Au lai, ratou tukuna meu lai matanivanua mai ni Ranadi. Au sega ni, noqu itutu vakavanua e sega sara ni bau yacova vakalailai na tabana ya. Ia, au vakaitavi kina. A vakadonuya na Ranadi me sa lesu tale mai o Viti ina Commonwealth vata kei na nona soro o Rabuka vua na Ranadi, na ka levu e cakava. Na itukutuku ni veigauna ni sega ni dua e kila. Au via kaya tiko ga ni gauna e taura kina na itukutuku ni nona solia na Ranadi na nona duavata kei na kerekere, a sa soli tiko mai vei au. Oti ya keirau gauna me keitou sa gole cake kina i Windsor Castle. Ke lai cakava na nona matanigasau o Rabuka, e tiko vei au ina noqu taga na isau ni ka tukuna na Ranadi. Ia, sa cabori oti na ka, sa qai vosa vua na Ranadi, rau veitalanoa, au lai tiko vata kei na vunivola ni Ranadi na rumu o tarava. Sa qai taroga o koya, e cava, sa qai kila kina o koya niu a sega ni tukuna vei Rabuka na ka e tiko ina noqu taga. Sa kurabui vakaca o koya, e cava, au sega ni tukuna vua na nomu Prime Minister. Au tukuna, sega, vei keimami na neimami vakarau vakavanua, e sega ni rawa niu kaya rawa tu na ka ena mai lewa yani o koya na dau ni lewa. O, io, sa qai taura rawa. Sa qai taura rawa. Au sa tukuna, au sa qai mai, na ka au tukuna kina qo, baleta na kena rokovi na ivakarau vakavanua, i vanua dina ga da, vanua da dui tu kina. Ena tu ga na kena mana vei keda. Me yacova mai qo, o Rabuka se sega tu ga ni kila na ka tiko na noqu taga na gauna keirau dabe volekati tu kina na nona lai kerekere na soro ki vua na Ranadi. E dua ga na tabana ni noqu bula ni veiqaravi. Sa totoka vakaoti. Au kila ni dua na gauna ya eratou na vulica tale kina eso na ka me baleti Viti, eratou na vuvale vakatui, eratou na veikurabui ni ratou na kaya sa ratou mai tiko qo i valagi, se tiko ga na isema ki Viti kei na veika na noda veirokorokovi vakavanua. Totoka dina. Ia. Vinaka, ia. Sa, au vakasamataka lesu tale, Filimone, na nomudou veitosoyaki tiko qo. Eratou toso tale tiko ga na gone kei nomudou na? Io, na veitosoyaki qo eratou toso tale tu ga na gone. E dredre dina, baleta ni disruption ni nodratou bula vakavuli. Au kila ni lako vata tiko i kea. Ia vinaka ni tiko na veikoronivuli, na veivanua keitou gole kina, e tauri ira sara tu ga na diplomats children, e? Ko era lako yani. So, mai New York, ratou tu vuli tiko na international school, mai England, ratou sa ka lelevu, sa ratou lako ina university mai veivanua keitou, ratou dui vuli kina. Ia ka dredre dina sara qori, ia ni keitou toso tiko, keitou lako vata tiko ga vakamatavuvale. Sa totoka dina, au via taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vei nomudou na, Mrs Jitoko, na dina ni tiko na nona itavi vakanasi. Sa mani vosota kina o koya me biuta me rawa ni tokona na nomuni cakacaka vaka tale ga kina o ratou na gone. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia. E sa qai kaya sara tiko ga o koya, e sa qai loloma yani vua. Isa. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, au via taura ga na gauna oqo me keimami vakavinavinaka vei ira na radini vale, vakauasivi vei ira na dau vakaitavi ena matanitu, vei kemuni na diplomats. Da rawa ni kaya beka na kena vosa beka vakabara na sacrifice, e? Mera biuta na nodra cakacaka se na veika e dodonu mera qarava ena vuku ni vanua o Viti kei na veiqaravi tale ga ena loma ni vale vei iratou na gone. Au via taura ga na gauna oqo, vei iratou tale ga na gone. na duidui ni vanua, e. Ni ratou tiko mai New York, duatani na tuvaki ni koronivuli na vuli. Ratou lako mai Igiladi, ratou lako mai Viti. Sa dua levu dina na veiveisau na yaco vei ratou. Ia, au rawa ni kaya, Filimone, vei keimami na sarava tu yani vei ratou na gone i vale. Ena duatani sara na tuvaki ni rai, e, na nodratou raica na vuravura ni na rabailevu ni ratou tu mai Amerika, mai Igiladi, qai ratou lako tale tiko mai Viti, sa totoka dina. Ia. A dina sara qori, Doctor Tarisi, o raici na nodratou rai o ratou, it's much broader, e? Na nodratou perspective, dina. Au vakadinadinataka na tabana qori. Ia. Sa totoka vakaoti. Ia, na nomuni gole wavoki tiko qo, e bau dua na gauna o se dau nanuma voli ga kina na nomu loga niu o Atea mai Tokalau? Vinaka, ia, dina. Ia, au se biubiu mai na 1960, mai na ucu ni nuku mai noqu yanuyanu. Au qai lesu tale kina me yacova na noqu tiko mai Lodoni vata kei matavatucou, dau sereki vakayabaki, au qai dau gole. Ia me yacova na noqu sa qai biu mai kea, sa qai au lesu vata tale ga na 1979. E sa qai na iotioti ni gauna au siko kina. Io, na vuniniu sa au rogoca ni so sa mate na levu ni veisau ni draki. Ia se kauti ga mai na buruniu i Suva, tukuni tiko mai na noqu vuniniu, au sega ni kila se dina tiko se sega. Io. E tiko ga na vakasama ni lesu tale na dela ni yavu, me na qai raici mada na buke balavu na bula, ka kaukauwa tiko na bula. Ia. Sa totoka, totoka sara ga. Vakacava mada o ratou na gone, na duidui vanua o ratou gole kina i Igiladi, i Amerika, nodratou lesu tale mai Viti, e tiko ga na, ke kaukauwa tiko ga na isema lesu ki Kabara? Io, se dau dredre toka so na gauna ni ra sa bula ra veicurumaki tu vata kei na vanua ra sa dui tu kina. Ia, keitou sa lako na 1979 ya, eratou sega ni via biuti Kabara na gauna ratou sa yaco kina, na levu ni lasa kei na qito i kea. Qai via lako mai na waqa sa ratou sega ni via vodo na velovelo, e. Sa keitou via lesuva tale na gauna ya, baleta na gauna vinaka, gauna ni marau vei iratou vata kei ira na makubuna, na dui luvedra. E dua beka na gauna tale me keitou raica lesu tale kina na vanua na yanuyanu. Sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni ratou na qai rogoca na gone na nodaru veitalanoa, na totoka sara era na marau mai Tokalau, ni na yaco na gauna ni na gauna qo ni o ni sa vamakubuni tiko, sa totoka sara, ni qai gole qo, sa ra gole ratou na gone kei ratou tale ga na makubumuni. Totoka. O rogoca tale ga ni o ni a laki cakacaka vakalailai Nauru, Filimone? Io, vinaka, Doctor Tarisi, au vaka ni raica tiko na noqu CV, au a gauna au tiko kina na tabana ni veilewai i Suva. Au lai oti mai na noqu cegu mai kea na 2006, 2007. Au lai veivakatavulici vakalailai na University ni Ceva. Toboki au i kea na yabaki ni bula, e. Sa yacova na 85. Sa ratou tukuna ratou, kemuni sa na oti na yabaki qo, sa na rairai dredre na cakacaka baleta na yalayala ni ka. Oti ya sa mani raica sara e dua na advertisement ni cakacaka ni Nauru baleta na ratou, e se tiko kina na gauna ya o Ratu Joni se Chief Justice tiko mai Nauru. Oti ya tiko na cakacaka ga au a tekivu kina mai vei iratou mai Suva na registrar. E galala tiko mai kea, au sa tukuna, oi, au sa lai vakaoti gauna tu mada i Nauru vata kei na turaga qo. Me yacova na gauna sa qai ratou lewai au kina. Ia, mani tu na inaki ni Kalou, a kacivi na nona bula na turaga, mai nona sa tiko mai Nauru. Au mani taura na itutu a nona tukuna na turaga, Ratu Joni mai kea. Me yacova tale ni bai toboki au tale na yabaki 70. E sa qai u cegu mai kina niu sa 70, au sa mai cegu toka qo i Suva, au tiko qo i Serene, me vaka ni kila tiko. Donu vinaka, au kila ni sa rauta vinaka na ka au sa vakarautaka vei au na Kalou. Sa totoka vakaoti. Keimami marautaka vakalevu na sarasara tiko mai nikua na nomuni mai talanoa tu vei keimami, talei, e vaka ga keimami sa ra yaloyalo tiko, ena sarava tiko na nomu bula mai Tokalau, nomu tiko voli mai Kabara, sa qai gole mai Viti Levu, na nomu gole Niusiladi, kei na vuli, sa totoka dina, dua dina ni vakaraitaki vinaka. Vei ira na itabagone era vakarorogo tiko nikua, vaka tale ga kina vei ira na itubutubu, na bibi ni veitokoni vei ira na luvedra. Ena bibi ni kena, na usutu tiko ga na ravaka rabilevutaki se titobu ni vuli e dodonu meda na qarava se da cakava tale ga vakataki keda, e. Vinaka vakalevu sara. Dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea, ni se bera niu na qai kerei kemuni mo ni vakabula se vakavinavinaka vei ira na liga ni veisusu ena nomuni bula cake voli mai Kabara. Vinaka vakalevu, Doctor Teresia. Au via vakabibitaka ga na baleta na nodaru veitalanoa. Au vinakata vakalevu me yaco baleta ni veivakauqeti vei ira na noda, ra nanuma ni ra tu ena dua na vanua sa dredre vei ira na toso ki liu. Raica na noqu bula kei na ka au qarava, na ka au sotava, au sega ni soro. Ia, au via kaya vei na noqu, ke dua na ulutaga ni nodaru veitalanoa nikua, kua ni rerevaka, kua ni soro ena dua na gauna. Na nomu takete mo raica, mo biuta, o lakova, o cakacakataka. Ia mo kakua ni tovolea mo soro ka lesu koso mo tubu koso na nomu sasaga. Ya ga na noqu nanuma meu vakaraitaka baleta ni tokona vakalevu na bula ni vuli ni kawa iTaukei. Na kawa iTaukei na gauna oqo na kena dredre ni bula, na kena dina ga e tiko na education, na vuli. Au sega tale ni dua na kena, mai na noqu balavu ni noqu veiqaravi, kei na raica na veika e veiyasai vuravura, na veivanua kece au lakova. Au kila taudua tiko ena noqu bula ni noda bula na kawa iTaukei kei na veika e tu mai liu. The future of Fijian as a race is in the education of its people. And that, au sega ni vakabauta ni na sega ni dua vata kina ena vakasama ya. If there are, e tolu na priorities ni noda kawa ena veigauna sa tu mai liu e tolu. Kau a vakaraitaka oti vua iratou na tabacakacaka ni soqosoqo ni kasenivuli iTaukei. It's education, education, education. Ke sega, you cannot go wrong. O na sega ni rawa vakadua ni cala na nomu kabasi ni lakolako. Kevaka me lilitaki kemuni tiko na ulutaga ya vata kei na kena veiqaravi kei na kena veika tale eso na bula vakayalo. Sa totoka vakaoti, me rau veiraurau voli na rau na ulutaga ruarua ya, e? Na vuli vaka tale ga kina na bula vakayalo. Totoka vakaoti. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Filimone, na nomu mai wasea vei keimami e vica na ulutaga bibi ya, sega wale ga niu mai talanoataka, o matanataka vei keimami ena siga vinaka nikua. Talei na noda raica na nomu lutu mai ya, e? Lutu na nomu veitarogi. O dabeca vakadua, lesu tale lutu, lako tale kena karua, lutu. Sasagataka tale. Totoka vakaoti na veitokoni mai vale. Dua tale na ka da vulica ya, e, vei ira na itubutubu. Ni sa ra lutu na gone, so na gauna sa ra na cudruvi, se ra na lesavi, e, sa qai vuka tu na yalodra na gone. Ra sega ni kila na cava me ra cakava. Ia oqo, na veitokoni e gole toka ga mai vei kemuni Filimone mai vei rau na qase. Totoka vakaoti, dua na ivakaraitaki vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu, Doctor Teresi. Vinaka. Sa totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei vei keimami kei na veivakauqeti vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kakua ni soro, me vaka tukuna tiko o Filimone, kakua ni rere, ni tiko dua na nomu ituvatuva, vakamuria vakavinaka na kena ki se usutu taudua na noda saga na vuli. Au dau rawa ni vakamacalataka toka na kena ivosavosataki beka vakaperitania, Filimone, that education is an investment, e? Da rawa ni kaya, e so na gauna e so sa ra na vakacauoca beka, Sa tukuni, sa kua mada ga na vuli, dou saga mada yani qo, e? Ia, just a little sacrifice, it makes a big difference, e? Kena dua mada ga na yabaki mo cakava dua nomu sitivikiti, se dua mada ga na yabaki mo cakava dua na diploma, se mo sota mada ga na tolu na yabaki mo rawata e dua na nomu koroi, ena tadola na matanikatuba, e? Ena gole mai vei keda. Isa. Ia. Vinaka, Doctor Teresi, baleta e dua tale ga na tikina qori o ni tukuna mai qori, e donu sara tiko ga na ka au a via tukuna. Baleta kevaka mada ga, na gauna qo sa tadola tu e levu na katuba ni vuli. Kevaka mada ga o sa mani sega ni rawa o sa saga na cakacaka baleta na dredre ni bula mai vale, vinakati na, nanuma tiko na cakacaka ya sega ni tarovi iko mo tomana tiko ga na nomu vuli. Na kena sa tu qo na education, na veivuke tiko yani na extra evening classes, na veika kece vaya ni sa kila vinaka tu. E rawa tiko ga ni o se tomana tiko ga nomu vuli kevaka o sa mani cakacaka tiko. Sa totoka sara ga, e. Tu tale tu so na kena gaunisala, e. Ni sa tu qo na mona livaliva, e. Sa levu weekend, sa rawa ni da vuli ga mai vale. Vinaka, donu sara ga, vinaka dina qori. Vei kemuni sa, o au na ka qo, au sega ni dau matau tu kina na mona livaliva kei na veika kece sa, na sa qai vuli tiko ga vakalalai, ra tu veivuke tiko kina o ira na gone, na noqu kila na veika lalai tale me lautono yani vaya se cava. Ia. E donu vinaka, sa tu na sala me rawa ni veivuke na gauna qo, sega ni tu vei keimami liu. Ia. Ni sa totoka sara ga, eda raica na nodra ogogo tu na noda qase, me vaka nomu tukuna mai Kabara, e, na sivisivi, na qoli, na niu, e, na veika kece vaya, na nodra sasagataka tu meda vuli. O kila sa da yacova mai qo na kena iyacoyaco, qo mo sa solia lesu tale na nomu kila ka vei keimami, keimami veivakalougatataki Filimone na siga nikua. Vei keimami na donui na nodaru veitalanoa, vei kemuni tale ga ni na qai sema mai muri, au kila ni o ni na taleitaka vakaoti na veitalanoa e mai wasea vei keda na turaga oqo Filimone Jitoko. Vinaka vakalevu sara Filimone, se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, soli tu ga na gauna, kevaka o vinakata mo vakabula se vakavinavinaka vei iratou na tuakamu, na tacimu, ira tale ga na veiwekani era sema tiko mai nikua ena vuku ni liga ni veisusu ena nomu tubu cake mai, sa kena gauna oqo. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Dredre vei keitou na ivakarau veivavanua me keitou dau veitalanoa vakaveitacini. Vakalevu ira na marama, ratou na taciqu va, ratou na goneyalewa. E a na ivakarau keitou se dau susu mai kina, e dau dredre. Ia vinaka ni tiko na mona livaliva qo mo rawa ni vakaraitaka vei iratou, kei iratou sarava tiko na noqu vakavinavinaka vei iratou na nodratou veitaqomaki vei au, na nodratou maroroi au, kei iratou na noqu matavuvale. Vakavinavinaka vua na noqu lewe ni vale, nona veiqaravi sega ni oca, veisiga, veibogi. Na bula au sa mai rawata oqo, au sa yacova tu oqo, a sega ni rawa kevaka dou sega ni tiko kemudou na lewe ni noqu matavuvale. Au vakavinavinaka kina na nomudou bula kei na nomudou solia nomudou gauna vei iratou na, ki vua na Kalou mai cake na nona loloma sega ni yalani me rawa ni maroroi kedatou tiko kina. Vakavinavinaka ki na vanua, na veitokoni na vanua. Dina ni dou sega ni dau laurai na levu na gauna dou tu ena dakuqu, dou vukei au tu kina na noqu cakacaka. Na veika kece au rawata ena noqu bula, na vuku i kemudou, na neitou matavuvale vata kei na vanua. Ka wale ga ya na noqu itavi lailai au mai rawata vei kemuni, Doctor Tarisi, vinaka vakalevu na ni solia na gauna meu rawa ni mai vakaraitaka kina na noqu bula kei na noqu vakavinavinaka ki na vanua, ki na matavuvale, ki vei Viti, na nona, noqu veiqaravi kei na itavi au qarava rawa ki vei na vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Filimone Jitoko na siga vinaka nikua. Keimami kalougata. Ra vakavinavinaka tiko mai qo na lewe i Viti, vaka tale ga kina o ira na sema tiko mai na veiyasai vuravura, dou bula vinaka mai Merika, dou bula vinaka mai Japani, ra sema tiko mai qo na veiwekani mai Irope, dou bula tale ga mai Turkey kei Igiladi, neimami marau na nomu mai dabe vata kei keimami na siga nikua, na nomu wasea tu na nomu italanoa. Au kila ni vuqa vei ira na italanoa beka oqo, a se bera beka ni wasei, se a se bera beka ni o talanoataka, se o nanuma tiko beka dua tale na gauna mai muri mo ni qai talanoataka. Ia au vakavinavinaka ena vukudratou na noqu vuvale kei Hawaii, ena noqu ivatavata ni o ni gole mai mo ni mai wasea na veitukutuku vaka oqo. Vakavinavinaka tale ga na vuvale ena vanua, vaka tale ga kina o nomudou na, ena nona solia tu na gauna me veitomani tu, tokona tu na nomuni cakacaka, vaka tale ga kina ratou na gone kei ratou na makubumuni. Keitou sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou e sere ne na siga vinaka nikua. Au nuitaka tu ni na qo na sega ni kena imatai, kena itinitini e daru na veitalanoa. Kevaka tiko tale e dua na gauna mai muri, o ni na gadreva mo ni na gole tale mai me tou mai veitalanoa, dola tu na noqu ivatavata Filimone, mo ni gole tale mai kina me daru mai veiwasei. Malo vakalevu sara. Malo, Doctor Teresi, au sa loloma yani vei iko vata kei iratou na nomu matavuvale. Ni moce mada. Vinaka vakalevu, moce mada. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, talei na noda sema nikua i Serene mai Australia, ena nona sema tiko mai na noda vulagi nikua, Filimone Jitoko, ena nona mai veiwasei tu vei keda ena siga vinaka nikua na nona italanoa, na nona susu mai Tokalau, mai Kabara, nona laki vuli Ratu Kadavulevu, vaka tale ga kina na nona laki vuli e Matavatucou, e talei na noda mai rogoca e levu na itukutuku vaka oqo, ena vukei keda sara vakalevu ena noda sasaga ena bula sa tu qo e matada. Sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, mo ni qai sema ga mai na 5 na kaloko nikua, eda na mai veitalanoa tale tiko kina eso na itukutuku makawa se talanoa makawa mai na yasana vakaturaga o Lau. 7 na kaloko, eda na gade tiko kina ena yanuyanu totoka o Fulaga, ena nona na sema tale tiko mai kina na noda vulagi ka na sema tiko mai Igiladi. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Malo vakalevu Jina, balawa ni lotu kei kemuni taucoko sara na vakarorogo tiko mai. Vakavinavinaka na nomuni veitokoni mai na siga levu oqo. Au sa vakamoce toka yani, ni moce, ni moce mada.